Ond y gystadleuaeth nesaf i ni am fwynhau yw grŵp Cerddoriaeth Creadigol anghenion dysgu ychwanegol ac un o'r ysgolion sydd wedi bod mor ffyddlon dros y blynydde yw Ysgol Hafod Lon. Dyw leni ddim gwahaniaeth, maen nhw yma eto ym Maldwyn a maen nhw wedi bod yn paratoi yn ddiwyd. Croeso i Ysgol Hafod Lon! Ychydig o gefndir ysgol, mae hon ysgol anghenion arbennig yma ym Mhenrhyn Deudraeth. Da ni yn gartra i 115 o blant, efo bob math o anghenion amrywiol. Da ni'n cynnig lot o wahanol brofiadau i'r plant i ddanos i donia, danos i sgilia. Dwi'n licio ysgol achos dwi'n licio y chwarae Prindefyn yn Sachlan a dwi'n licio musig o Mr Wyn. Be dwi'n licio am weithio hefo plant efo anghenion ychwanegol ydy pan mae'n dod i'r perfformiad, mae'r perfformiad bob tro'n 10 gwaith gwell na'r ymarfer. Yn wahanol i fi, Dwi'm yn gwybod sut fath o gwestiwn i atab. Weithio strict, weithiau'n... Mae o'n athro arbennig iawn. Mae cerddoriaeth yn fwy pwerus na unrhyw iaith. Mae'n gallu mynegu sut maen nhw'n teimlo yn defnyddio offeryn neu ddrwm. Felly, ia, dwi wrth y modd yn cael hwyl efo'r plant yn defnyddio cerddoriaeth. Ia, mae'n bwysig iawn bod yr Urdd yn rhoi cystadlaethau yma ymlaen yn danos y ffordd ddyla bod nhw'n cael eu cynnwys yn bob dim. Rhywbeth wneith aros efo nhw am byth i gael perfformio o flaen nifer o bobl, lly. Mi oedd gystadleuaeth y grŵp Cerddoriaeth Creadigol yn cael ei gynnal yn y pafiliwn gwyn. Un yn cystadlu ac yn llawn heiddi'r wobr gynta. Roedd pawb wedi gwirioni pan gafodd Jack I ben blwydd yn un oed yn ei gatref Mwsieli. Parti ben blwydd, ma parti ben blwydd, teis y mawl a chanio canwydd parti ben blwydd. Parti ben blwydd, ma parti ben blwydd, dewch I ddathlu dydd I eg i'r parti ben blwydd. Roedd Jack wrth I fod yn mynd I Eisteddfod I ganu adrodd a dawnsio. Dyma ffordd I dathlu bod y Gymraeg.
Brifysgol Pontypridd efo gradd mewn crochenwaith. Oedd o'n nerfus iawn yn cyrraedd ei llwyfan. Ond tafodd ei gap yn yr awyr y siawen ar ddiwedd y dydd. Disgynnodd Jack mewn cariad efo Gwendolyn Jones, merch o Aberdaron. Yn y diwedd, dyma nhw'n priodi yn y capel y Mwsieli. Wneud di Jack cryfed Gwendolyn Jones y rhaid i ti. Na, sgyn am yna. Joc. Diolch, beth! Fe farw Jack Alysys Thomas yn 100 oed. Roedd wedi cael bywyd gwerth chweil. Wnewch yn fawr o'ch bywyd un cyfle da ni'n cael. Ie, Ken Hughes, y beirniad wedi cael modd i fyw fyny yn y gystadleuaeth arbennig grŵp cerddoriaeth greadigol i ysgolion ac unedau ac anghenion dysgu ychwanegol a llongyfarchiadau gwresog unwaith eto i Ysgol Hafod Lon fel o'n i'n crybwyll sydd wedi bod mor gefnogol ac yn ffyddlon i'r urdd ar hyd y blynydde. A ti'n gwybod be, ges i y profiad o fynd draw i'r ysgol yn y flwyddyn ddiwetha wrth i ni weithio ar brosiect 5,000 yn Caban Heli ym Mhwllheli. Oedd lot o'r bobl ifanc oedd yn dŵad i'r caban yn bwydo mewn i Ysgol Hafod Lon. A gatho ni'n tywys o gwmpas yr ysgol ym Mhenrhyn Deidraeth. Mae'r adnodda sydd gennym nhw yna yn sicrhau bod yna un disgybl yn colli allan ar unrhyw beth. Mae o wirioneddol yn ffantastig. Gwych, allai ddechlygu bod yn rhan o brosiect yna hefyd. Hyfryd gweld nhw yn cael llwyddiant ar y llwyfan yma ym Meifod heddiw yma. Mae'n bleser rwan gynnau rannu canlyniad y grŵp cerddoriaeth greadigol i ysgolion neu unedau ac anghenion dysgu ychwanegol. Mae'r llwyfan yma yn llawn, felly gawn ni roi croeso cynnes i Ysgol Hafod Lon. A dwi'n cael y fraint rwan o gyhoeddi mae'n fuddugol yn y gystadleuaeth yma. Mae Ysgol Hafod Lon! Da iawn chi i gyd. A gito, maen nhw'n deud mai chdi di'r person i fi gael sgwrs efo. Da iawn, llongyfarchiadau ar tlws yn fanna. Wel, ennill yn y genedlaethol. Rwy'n mae'n ardderchog. Mae o yn ardderchog. Ti di mwynhau, be oedd y peth gorau am y profiad? Canu a fod efo'r ffrindiau ar athrawon yr ysgol. Dwi wedi joio mwyaf a mae pawb yma wedi. Da ni mor falch o'r criw yma i gyd hefyd. Da chi'n griw arbennig, a mae'n amlwg faint o hwyl da chi'n gael efo'ch gilydd hefyd. Da ni cael lot o hwyl yn yr ysgol ac ar athrawon, so... Ia, pwy sy'n yma efo chi heddiw? So mae gennym ni Mr Wyn. Pwy swn? Ie, Mr Wyn! Ie! Dyma Mr Wyn! Ie! Pwy ydi enw fo? Mr Wyn! A pwy arall? Mae gennym ni helpwr Nicola yma. Nicola! Woo! A wedyn mae gennym ni Rhyn yma. Helo Rhyn! Ie! A dyma Charlie sydd yn fanna. Charlie oedd yn gweithio fan hyn. Ie. A mae gennym ni Ella Turner. Oedden ni'n cymharu'n trainers gwyn yn y cefn, doedden. Dydy o ddim yn ystyried gorau, ond da ni'n edrych yn cool, so mae'n iawn. A wedyn mae gennym ni Maxime. Maxime! Sydd yn newydd. A mae'n dod o Wcrain. Croeso mawr! A wedyn mae gennym ni Bethan. A wedyn mae gennym ni Dylan. A wedyn mae gennym ni Owi. A last but not least, Steffan. Yay! Dwi wrth y modd, a ti'n iawn, mae pawb yn heiddi clap a moment. Llongyfarchiadau mawr i Ysgol Hafod Lon! Dal y tlws i fyny.